Leishiya Tangkhulnaobing, nathum saikorali The Talk with Sorinthan Haorei wui kathar episode hili welcome sāluishitda leiya. Aja ithumna ringphālāk kahai chānphei akha sāngarumluishit khavai sāsa. Aja chānphei hi ringkaphā mang machila, ithumwui vang kannālāk kahai akha ngasāra. Maramva aja ithum information kachungkha samphangkida leiya, ithumna mathāda matheivākharar kala theiranbing kachungkha aja share sākhavai sāra. Aja hi ithumna matailāk eina, ithum aruihonwui means of transport, flight eina, aeroplane eina kazatwui maramli ithum teomeikha chānphei sāra. Arui arui hi ithum Tangkhulnao kachungkha matailāk eina katamnaobing, youths bing, exam kuphaida ayar ngaleili lairik tamkhavai kala otshok sākhavai kachungkha zatda lei, kala zatkhavai ngaranda leiya. O chimang machila marakhali ithum avā avābing hili kapambingla yaokhavālila or kazat khayanglila ithum travel kasā hi aruihon hi aeroplane eina, flight eina zatda khalei hi mataisang mamānlaga ithum kachungkha atamla save sāda ithum travel sāla ringphālei kha, travel kasā chitharan ithumna kashok kazang mathāda makatheiwui vang eina ithum inconveniences kachungkha face sāshonda leiya. Ithum airport wui alungli ithum mathāda matheikhavā vang eina ithumli hapkakhanola kachungkha samphangda, flight miss kasā ranu, ithumwui ot kaphungli ranu, ithum kachungkha kachot kachāng samphangda leiya. Chieina aja ithumna mathāmeida hiwui maramli theikhuipai khavai chānphei sāngarumkhavai sāra. Ithumna flight hi kathāda tongpai, tickets kakhui eina haophoklaga kala kachikathā ot phungpai, ithumwui travel sāda lei ngavengmeikhavai, paimeikhavai da aja chānphei sāngarumkhavai sāra. Chieina aja hi chānphei kasā hili mathāmeida theishingkhuipai khavai da ithumli special sālāk kahai guest akha rāngarummihaida lei, Kuira Chipemi Keishing, a hi arui arui airport director na Imphal International Airport wui. Eina ojāli kachungkha ningshiya, nawui atam kasak kachungkha leisālala, show hili rāzangmikhavai invite kasāli nana mathānthup miya hiwui vang ningshira ojāli. Welcome to the show. Ningshilāk haira, ojā. Okay. Sorinthanli da. Ningshira, ojā. Yeah. Yeah. Okay. Yarui katongkha rā, thāda, kashap eina tangda, thāda inina cover sākhavai sākahai. Laga one way masāsai. Nana question hānlu ili. Chithāra. Kachān lumlong ture na sāngarumsai. Chithāra. Ini ringphālāk eina chānphei sāngarumkhavai sāsa kala arui ina haophokli hāngkahai thāda chili base sālaga chānphei hi mangā zatvākhavai sāsa. Ojā matailāk eina athang ina kahāng chili, ithum Tangkhulnaobingwui vang kachangkhat ithum plane zatsai, chiwui eina bus eina zathaira, chili Winger zatai, private taxi zatphokhaira, ayar kashokli jiakha ithum train eina zatsai kha, ara flight eina kachungkachāna travel sāhaira. Chieina flight hina easiest mode of transport, kala fastest la ngasāhaokida kachungkachā hi prefer sāthuihaira. Kha ithumna theiran makathei kachungkha khaleiwui vang eina ithum flight miss kasā ranu, ticket kakhangui ranu, ithum marakhali ID kathā makasingla kachungkha leihaokida, ojāwui vang eina nana arui arui airport akha yangsangda leihaokida, ithum Tangkhulnaobing, tribals bing hina ithumna tuimeithuida, thāda thang kachidawui travel li do's and don'ts hi kathāda sāngasakngaido, kathā kavā phāmeithuido kaji hi nana rimeikapta nawui vang eina kha share sāmilu laga ini chānphei zatvākhavai sāsa. Ningshilāk haira. Ara nana thāda, ai class 10, 11 exam rā thākup sāhaida katamnaobing hira ayar shokkhavai plan sāsālra dei, kasāra sādra. Laga arui Manipur situation na, ithumna theisāda kharenda da, by road eina travel sā kaji hiva challenging sārākai. Chieina katongkhana flight eina zatkhavai sāsālra. Kha flight eina kazat hili, thāda ithumwui journey hi hassle free sākhavai. Kala ithumwui journey hi thāda memorable journey akha sākhavai. Thāda ithum airport li zatnada khalei do and don'ts hi kateonao chānphei pheingarumkhavai sāsa. Hi thāda mikumowui khangachān ithum ram katāli vāra, khangateili kathalli vāra jiakha ithum hi stress sāhaoda ya, laga nervous la sāhaowa, laga anxiety la leiya. Kala chimang maningla excitement la leiya. Eina ithum chānsāda do and don'ts hiva theisāda kharenda. Thang kachida travel kasāda, kha thāda marakhali tension khalei, stress khalei hi eina ra thāda sānguikahai leiya. Ya, ithum hi theitheilaga sānguikahai ra leiya. Chieina thāda hi manguikhavai, thāda aja chānphei sāngarumsa laga naoda, thāda iniwui video khayang eina ra phaningungkhui, yeah, phaningkhuilaga mayang, hi sāra, hithākha phāramo kaji thāda theikhavai, Thāda lumlao purina thāda share sāngarumsa. Ini khani ya. Yeah. Sāra ojā. Chieina arui chieina haokaphok sāda ithum hi marakhali flight ticket kathā hila marakhali website hi mathāda matheimada or travel agency kathāna ithumli kachungchungla khuimi kahai langva athum markup kathā hila yang, athum agency fee kathā hila chieina ticket kakwui eina haophoklaga ithumwui aming mistake masākhavai kala ithum hi kachikathā ID singra do, kathāda alung airport kazang hili khi mamei kathāda sākha phāra do chi matailāk eina first time travelers bing vang hi ojā nana rimeikapta kha hāngmihaolu laga zatvākhavai sāsa. Airport hi ring of security da ngavāda. First ring, second ring, third ring, fourth ring, fourth ring da. Chieina ithumwui boundary wall hina first ring of security na. Ithumna theida da. Airport hi boundary wall chi kachuichui eina as per specification hiva hiya 8 feet height ra, chieina chiwui atungli 8 feet, kachuiwui atungli ithumwui wide angle eina, wide angle 1.5 feet wide angle sangkha concentric na wire sangkha, chili katonga sentry post rāhai sālai ka patrolling ra mathālāk eina maintain sākha chi katonga kuina kuimareilaga ring of security maintain kasāna. The first ring of security kazang hiva ithumna pera maleimana. Thāda until and unless there is a threat thāda leihaora, or chimga khikha alert thāda leihaora, chimga thāda information leikha thāda gari thongzang chili chithā tamana check sāmana. Otherwise, it is free access, ithum zangpai sāra. The first level of security liva zanghaina ithum. Eina gari eina tairaga ara ithum ara second level of security zang kaji hi. Hina ara security haophok haina, do and don'ts hi main hi. Yeah. Chieina ara second level of security ara ithum departure alungli zangra kaji chi. Chi yarui katonga mazangkapaina, chili zangkapai hi thāda mi khani, condition khani mangda. Akha hina ithum airport li ithumna I card kasing chi valid AEP holder chibing chimang zangpai. Chieina kakhaneli a bona fide passenger ya. Passenger ticket valid kasingbing chi athum zangpai ya. Chieina ara na zangra kaji atamla ara security hina nali ticket khuishoklu da ticket chi yanghao kaji tai. Eina ara chili ana first profiling sāhaora. Nawui ticket chi mashunga mamashung, date mashunga mamashung, katonga chi yangsālaga chi mashungkha eina, nawui ticket chi, nawui ticket maningkha maningkhare, da nawui ID card khuishoklu, jihao kaji tara. Eina hili ishi Tangkhulnao sālāk kahai akhava, kathāda jiakha ID card maphungzat kasā, yang. Number two li, hika expire sākahai ID card phungzat kasā. Laga Aadhaar card xerox phungzat kasā ra zanga. Yang, laga kaikaiva, thāda arui thāda hi mobile li namkhuilaga thāda, chithāda display kasā. Yang, thāda chithāda khaina ara kathāhaora profiling kasā thāva, how, kathāda security pana proof sāhaora chi nawuina da ya. Ticket chi. Thāda chili kathing kachungkha shokhaowa. Hapkakhuno kachungkha shokhaowa. Chieina ID card haophoksa. Ithum airport tāra jiakha ithum hi valid ID card phungzat chon. Atam kaji original valid ID card. Laga hili airport li zatna da kala as per regulation, as per regulatory authority, BCS wui athishurda wui ithum hi I card hili zatna da kala hi basic five hina. Khikhala jiakha Aadhaar card hi singpai. Chieina PAN card hi singpai. Chieina driving license hi singpai, ya. Chieina ithumwui passport singpai. Chi maningakha any government issued kasā voter card kathā ID proof. Masingpai to, voter card. Singpai, singpai, singpai. Thākha card hi original, arui khikhala hard copy singthungra ka, hard copy mang hina acceptable ka, okay. Hard copy singphungra. Laga chila presentable thāda mong riang, thāda laminate sāhailaga, thāda paper eina makhuirāla laminate sākha khuirāphungra. Ya. Okay. Laga hili marakhaliva athum strict sā, kasā atamliva ithumna any private organization na issue kasā ID card hila valid masāmana. Kha ithum Aadhaar card va leisāda khaleina da ya. Chieina Aadhaar card va thāda chiva khuitā sonpai. Okay. Okay. Chieina airport matarangkha ithum akshida ma khut ram zatsi da tension va leiphunga, kathāda stress leiphunga, thāda, hi mashoikhavai sāsa, ID proof hi thāda eina phungkazat ya. Hi mashoikhavai sāsa. Chieina ara na ID card va phungzatra. Kha ara security vana nawui ticket khuishokra da khayang atamli kathāra jiakha, chānam sāda short eina kakai kasā. Apem K da ya. Laga iwui ID card li va chipemmi kaishing da kapisanghai sāda chithāra. Thāda hi shoktālaga iwui ticket kakmihaora jo kajina. Thāda short form iri va apem, apem jida thāda apem eina kakmi kahai ngasotnaona ya. Chikathā khanguira shoktālaga. Yeah. To apem K na chipemmi K jiva ina kajiva ina katheina da. Kha security pana kathāda theivara, how he can know apem K and chipemmi K ji akhana da ya. Chieina chili da hapkakhuna kachungkha shoka. Chieina china akha rui. Laga date time ongachei kahai ya. Sector ongachei kahai. Chāmada Imphal Guwahati kak kajili Guwahati Imphal da kakraka ungkatā. Hithāra leiya. Ta hi shokta, hi shokchonda kharena. Chieina ina hāngngai pava, thāda ithum ticket kakak atamli da, thāda khikha, tharnao, kapnao kasingai kahi thāda mangaira kaya. Thāda ithum chi, khikha sālaga, verify sāsa. Khikha verify sāsa, manguikhavai. Ithumwui sector na, ithumwui date na, time na, thāda katonga manguikhavai laga ithumwui aming chila manguikhavai. Thāda ithumwui ticket kakak atamli, ithumwui ID proof chili zangngaida khalei aming china horzakta kakkhavai ya. Chi manguikhavai sāsa, verify sārui, sārui, sārui laga kakkhuisa, mashoikhavai ya. Yeah. China number 2 haira, ya. Laga number 3 lina kathāra jiakha, kharam zat kaji haida. Ngasotnao eina thāda ringphā khangarum. Chi chiva makashoina thāda ya. Okay. Ngapāng aro kaji haida. Laga chimamnila kaikaikhava tension leida thāda bag akha khani. Khamang chiva khikha bera maleimana. Sākharairo. Kha thārala iramnao vaishira kha vaishira. Thāda katāli mangthung eina katā ya. Oh. Laga thāda amingra spelling masākashokli thei chiwui chang thāda eina katā. Hikathā case la kachungkha lei. Laga chāmamnila ari arai shailaga katā ya. Laga hi mayarnao mang maningkhu, shanaora zangkhu. Ya. Okay. Laga hikathā hiliva kathāra. Nali kazangra mazangsakrumara, boarding pass ra mamirumara, khivangna jiakha, ana mariplaga pāraga zanghaida, he can be unruly passenger, ya. Exactly. Arama aircraft atungli, ana disrupt sāpai, chieina ali deny sāhaowa. Chieina chili vaikashila samphangai, kashimānla samphangai, kala tākhanala tānara ya. Chieina thāda mangai phungrara, mangkharairo, thāda khikha sākharairo, kha, not during thāda travel sāhaora kajili maningla ya, kha na land sāhaira kajili celebrate sānaoro, ya. Avoid sākapai ya, kaji atam otsakna pa hiva. Avoid sā, yeah, ma, chiva chithāi. Kha hi kachungkha chi shokkahai ko, oh, ishi Tangkhulnaobingli. Vaishira kha. Ma. Okay. Ai, ishi Tangkhulnao mamnila, thāda ishi tribal bing hi thāzālāka. Okay. Hi mashungsakvai sāsa. Chithāra. Thāda mapanpai sāngasaksa ya. Chieina akhanava, ithumwui flight ticket lila ithumli mathāsā eina instruction mihaida lei. Airport li pung 2 mamangli tāru kaji thāda ya. Kha, kathā khare, pai khare, thāda marak khare va. Paine kharā eina last hour li ungkatā. Ya, airport li. Laga ara Imphal hiva, ara North East li, it is second to Guwahati in term of flight movement, in term of passenger footfall, ya. Eina kharebi mathāluithura da Imphal hiva ara Imphal airport li tākha na line khanganing chi thāda sāngna na nganinga. Chieina na line li nganingluiphura, X-ray sāluiphura, counter khavāliva, counter close sāhaisā kaji thāda. Ya. Chieina counter akhida close sāhaiakhava, chiva thāda kupkahaina. Chiva nawui khangui sāda da airlines nara compensate masāmiluimana ya, chiva tānarāowa. Chieina chi matānarkhavai ithum hi thāda Airport tāsei jida advance sāra eina tālaga ringphāra eina, katonga formality sākhuilaga ringphāra eina, mathān thup thup travel kasā chi. Chi atam chida sāsei, atam singthei khavai sāsei. Laga hi ara ishiwui riya, kathāra jiakha ara, zingrot kachāngrao mo ya. Hi atam hili shoktālāk ko, Ukhrul eina, okay, flight tongda da katā hi ya. Laga Imphal, shongfa chakshihaiwui chi, shongfa panhaowui chi, o hithāwui chi, hithāwui chi, the last moment li ungkatā. Laga chithāda miss kasā hi, chur kachāng hi shoktālāk ko, chieina, ara chur kachāng rā rādalei. Chieina hila check-in khavai sāsei ishi. Atam chāra eina, atam chāra eina tālaga, thāda ringphāra eina mathān thup eina zat khavai sāsei ya. Thāda iniwui khararchan kasā hi, aruila gate mazangrangda khalei ko. Gate mazangrang. Flight miss masākhavaili zatdalei. Gate mazang. Ma. Chieina ara tāphaire. Ithum hi atam chāra eina tāhaire. Ithum ID proof la mathāra eina leihaire. Chieina ithum mathingrik eina tāhaire. Ithum hi first profiling arui security na kasā chi sāhaire. Laga airport alung zanghaire ya. Chieina ina hili akha ngahai hāngngai va. Ithum airport zangkhareo, Imphal wui zangkhareo, left side vak chi. Chili "May I help you" counter da lei ko. Katamnaobing, mainly katamnaobing. First time masākatheibing, ya. Guidance ningchāngda da, arui ishiwui counter chili mi pamda khaleibing chili laksāda vāro. Kakhekna makhekhaisei, ithum maida sāsei. Laga khangahān rangahān theisei, ya. Yeah. Thāda laksāda vālaga, cho, ili khangachonmilu, i hithāi. First time na. Da athumna ram than thup thup ngachonmidei. Ya. Chieina chi facility da chila thāda khuisei ishi, "May I help you" counter khalei chili da thāda vāngasakla khangachonla posei. Chieina ara chi zanghailaga ara Imphal liva kathāda jiakha ILBS system makhangvāna. Inline baggage screening system da ya. Hiva arui airport kahak kahakli khaleidalei ya. Arui ithumwui otbing hi laksāda khuivālaga counter li laksāda sanghaowa ji ya. Chi Imphal li makhaleina. Hiwui advantage, disadvantage la lei, chi ngazeknaosei, hāngnaokei. Chieina arui ithum vāhailaga arui ithumwui ot hi scan sāhaowa ji ya. Ithumna phungki kaji chi, ithumna aircraft alungli sanghaowa ji chi. Check-in baggage la jipai, registered baggage la jipai, chi ara X-ray li ithumna scan sāhaowa ji tara. Ya. Chieina ara hili khi mamei ot maphungpai khalei, ot katonga phungpai. Nawui marakhali ili phone sāra shonei katongkhana, hoksā maphungpaira khalei, sākao maphungpaira khalei, sā maphung, khai maphungpaira khalei. Phungkharailu, phungpai sāmana khi kamathāmana. Thāda, arui ithumwui hanthāda ra, hanyurla, nganam kashi ot, thāda, shoibumranu, khiranu, thāda, ina Facebook li da sangkhang kajiva, chi thāda katongkha phungpai sāra khi mathāmana, arui registered baggage li va ya. Kha hili ithumna check-in kaji hi, first li va, khikha, inflammable items ya. Chieina explosive item ya. Chieina thāda substance that can cause fire ya. Chibing hi, hibing hi maphungpaimana. Mei chuikapaibing, thāda ithum kaikha, arui chi pamda thālaga mei chuikapai kajibing ya. Okay, mei shokkapaibing. Okay. Laga ngokpai kajibing. Ngokkapaibing, okay, okay. Hibing hi ya. Ngokkapaibing, hibing hi maphungkapaina. Chieina marakhali tukkhui zālaga arui party popper, birthday thāda ri, chingda thāda party kasā atamli khangok chi, chila maphungpaimana. Chieina thāda any fireworks maphungpaimana. Chieina any fuel, ya, diesel lunu, petrol lunu, okhi lunu, thāda fuel li chāda akha maphungpaimana, ya. Chieina arui gunpowder hila maphungpaimana. Chieina ithumwui plastic explosive la maphungpaimana. Chieina arui stun guns da arui ithumna movie thāda ri, hithāda namlaga shock sāngasaka, khikha sā, namui thāda chi, chila maphungpaimana. Chieina arui camphor, camphor hila maphungpaimana ko. Chieina aerosols, aerosols hila restriction lei. Okay. Aerosols jiakha arui ithum perfume thāda spray thāda kap. Ya. Chi chikathā aerosol sosal ya. Arui hachang kapkhavai spray thāda, o khikha thāda chikathā chi maphungpaimana. Chieina ithum perfume phungda, thāda phung kaji thāda phungpai, but it should be always less than 100 ml. Hi restrict sālu. Kahak kahak maphunglu, laga quantity kachungchung eina maphunglu. Hibing hi restrict sāya. Chieina compressed gas thāda hi, compressed gas thāda hi maphungpaimana. Laga arui gas torch thāda, chieina gasoline thāda, chieina gun lighter thāda, chieina liquid fluid thāda, chieina liquid bleach, bleach thāda hila maphungpaimana. Chieina power bank, power bank hila maphungpaimana ko. Power bank hi phungpai, it can be carried in hand baggage. Kha arui nana, arui check in sāki register first pa hi check in li maphungpaibing hi hānghaosei. Ashama, ithum hand baggage, hand baggage maramda khalei ko. Yeah. Chieina arui ithumwui battery la arui spillable battery, ya. Chila maphungpaimana. Ya. Chieina arui ithumwui spray paint thāda, chieina paint thāda, ya. Paint la maphungpaimana ko. Chieina spray paint thāda la maphungpaimana, thinner la maphungpaimana. Chieina arui flare gun thāda hila maphungpaimana. Chieina e-cigarette thāda hila maphungpaimana. Chieina matakhaka hina dry coconut. Oh. Dry coconut hila maphungpaimana. Okay. Dry coconut hila maphungpaimana. Chieina arui pepper spray thāda la maphungpaimana. Chieina meikhet thāda, lighter thāda, hibing hi maphungpaimana. Hibing khuishok sārai, hibing hi phungakha, chiva khuishok haora jihaora ya. Chiva khuishok haora jikahaina. Kha arui hili phunglaga khuishok haora majila tukhui kaji otbing hi. Chiva maikharei, danger kasāva. Arui chibing chi nana phunghaiakhava nawui chi khuishokmihao chida. Kha arui hili makhuishokla nali tukhuilaga jail li khuiva kaji otbing hi. Chiva maikharei jiakha arui ganja, ganja hi ramvākhui eina ngasotnaona khuikāmilu kaji thāda lei da thāda. Kateonao mara thāda phungzat sālei. Oh. Kha ina akha hāngka ithum hili scanner leida khaleibing hi, they are highly qualified scanner sir ko, hili leida khalei. Laga athumva very experienced ko. Athumva every hour, every minute, thang kachida scan sāhaida, ithumna mik eina kathei thāda, hi ot hina, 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 hina kaji athum ngarānda tukhui shaphaowa. And ithumna any thāda chat chat eina sālaga thāda ganja la, rom katingtinglaga thāda khikha sālaga phungkazat la vāsai, kajila sāpaimana. Chila, chithāhaikha chiva sida flight ningla sida police station vāhao kajina ya. Chieina arui drugs thādawui chat, chieina naomei theiru thādawui chat ya, undeclared thāda naomei theiru phungpai, weapon na phungpai, kha ithumwui, nana naomei theiru thāda, weapon thāda phungki jiakha ithumwui maphungrangakha ithumwui weapon declaration form da kha leite. Okay. Chi khikha fill up sāsālei. Ya. Kha nawui license chila yangphara. Nawui license wui jurisdiction chi ya. Nawui license jurisdiction Imphal li mang haiakhava, you cannot carry. But kha nawui license chi all India haiakha, nava thāda weapon declaration form chi fill up sāhailaga, you can carry along in, okay, khikha arui registered chi ya. Athumna ngateida pack sākha chi athumwui naomei arui store sākhavai li, store sākha nali naoda minaora ya. Thāda chibing phungpai kha undeclared makasā thāda ya, shoihaida naomei theiru zangkasā thāda ya, chila jail vāhao chi ko. Chieina ithum hiliva, chiyākha hi problem maleimana. Kha iramnaowuili problem khalei hi khikhala jiakha, ithum ramsā thāda phungzat ya. Sāyur, sāyur, pāyur phungzat ya. Hiva kachungkha hi tukhui kahai ko. Laga hi katukhui hi achakum forest pāshina, achon sorai phi shina, khikha ishilila horlaga award mite. Oh. Indigo na highest sāyur vāyur katukhui ya. Okay. Award mi. Thāda award khami chi list khayang chi as vaishira, vaishira te ishi 90% hi ishi Tangkhulnaona ngasāsā jite. Oh, ramsā tukhui hi. Sāyur. Phungzat kasā hi. Okay. Tukhui chi. Phungzat kasā hi. Laga phungzat kasāla ayur chat chat ko thāda, kaikaikhava, chao phei thāda mak, thāda aphei eina zangkhala phungkatāla lei. Eina kaikaikhava thāda ahui zang, akor zang, laga vānaora atang eina thāda makatatla khuikatāla zang, thāda chithāla kachungkha. Chiva ngarānda tukhuihaowa. Kha chili kashingbing a, kashing akha khanila lei. Katatlaga khuikatā. Katat kachuplaga. Ya? Okay. Okay. Kha ja arui hithāda phungkazatbing hi, yaron ngalābingna chungmeikha, ava avā thāna chungmeikha, thāda percentage hi khipāna chungmeimara tukhuida khalei, I mean, phungzatda khalei hi. Chi kha theingai. As, hili thāda ngarum sāraira, laga hili kashoya khanava, kathāda jiakha, i Delhi kahaora, nashinao ngarāli ot machiphunna khalei, amei hinao hi, khamiao da sangkhami thāda ya, chili athi sangkahai thāda, ot chila leikapai. Laga kaikai mipā chi matheithu, ot khuirākhami chi check masā chieina. Ma, mipā, ava innocent da, ava akha mathei. Chithāda tukhuikahaila lei. Laga kaikai khanava, ai matheikhavai da katat kazak zakra khuitai, themraina ya. Themshun eina, kha aram scan kasā atamliva. Arui ithumwui ball, naomeithiramwui, naomeithiramwui ball thāda chi. Chieina chi thāda zangsāda, thāda ngarāngda tukhuikahai ya. Kathāda jiakha athum hi hili ina kahāng thāda, athum hiva subject matter expert na, laga scanner bing hiva themrākahaina, thang kachida deal sāhaida athum ngarāngda theihaowa. Sai, in thāda seisā kahaina, arui, kiwi akao chida thāda athum chi thāda ngarāngda thāda they can differentiate. Athumwui capability chi ya, songairākai. Chieina, hi maphungsei kaji restricted item bing hi maphungrāksei o. Hi kaphung hi, kathāda jiakha, not only jail, thāda fine ra tāphara, laga arui court kacheri thāda zatlaga thāda chotrākai, sakrākai. Nawui flight miss kasāva chiva thāhaira, ya. Khorphungla kathā kasā thei tup kathā hiva maphungpai do. Hi mina frequent sālāk kahai question sākhavai. Phungkharai do, chi phungkharai do. Kha hi phungkahai jiakha ina kahāng thāda check-in baggage li phungsei o. Arui ithumna flight alungli sangkaji chi. Properly pack sālaga ya. Okay. Properly pack sālaga. Kalikha hand baggage liva, chiva rānhaosei. Chi, kha hand baggage li tik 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 tare masanglāksei o. Chieina, ara, chithāhaira, chieina ara khui atamli. Khui atamli yang, ashivām dei. Khui ahāng ahāng eina, carton li saksailaga khuikatā yang. Chira masāpaimana ko, o chira forest product ko, o chira kalashika athum thāda, chi o chira forestry khikha sālaga Wildlife Act li da panpai khikhana. Chieina khuida da phungkharai kaji kha ahāng eina maphungra yang. Thāsā eina ngui kachak chak kha thāda khikhanao, bottle nao akhali sanghailaga thāda yang, achar na khikhana jilaga thāda phungkapai dara. Kha thāda raw eina phungkazat chi, chi masārāksei. Chi, chira pera ko. Eina, athang inina list kahāng chili, thāda kachungkha chaiva iramnaova, chili mashoimara kha iramnaona shoi chi hi arui sāyur vāyur kaphung hi. Chieina, marakhali ganja thādawui jat phungkasā hi. Hi common sārākai, chieina hi masākhavai sāsei ya. Chi, hi thāda you cannot cheat. Thāda hiliva expert mangna katonga kapamna. Athumva thāda scanner chi thāda mik eina thāda kachangkhat thei thāda athumna they can differentiate yang. Athumva expertise sārākahaina. Chieina phaira. Arui ithumva ot chi scan sāhaira, chieina ot chi mathingrik haira, khikha maleithura, leisākha athumna, thāda athangwui restricted item chiva, athumna khuishokmihaora, chieina prohibited item chiva leisākha chiva jail va, jail li chihovāhaora, chieina khikha maleimana jida ara ithum hi vālaga ara counter li vāhaoda ya. Ara boarding pass khuikhavai counter li vāhaodara ya. Chieina ara chili counter lila profiling sāluiphura da airlines bing hina. Chieina ara nana ticket khami atam chili athumna, nawui ID proof milu da chili katonga profiling sāluiphu kaji da. Chieina first hili kashoi akha hina kathāra jiakha hila shokchālāka. Ishi kathāra jiakha ithum hi ticket kakak atamli student quota eina kakhai ya. Laga student quota eina kaklaga benefit chi samphangkhai, aman suitā ngasak, aman suitā, laga khikha ithumwui luggage lila kateonao extra kgs benefit mira lei ya. Laga ara, ya, chieina ara, ana arama ID card khuishoklu kaji atamliva makhuishokra kaji ya. Expire sākhai. Chieina ara, hi, dairana arui ishi 10, 12, chānsāda arui zat kajibing hi athum expire sāhao kaji da. Ma. Ya, chieina athum hi student eina kak kaji hi tekshim ngasak kajina phāmeira. Ara kharam khavā tangriya. Chieina ara nawui chi expire sāhaiakha kathāra. Athum, they may deny issuing boarding pass, number one, ya. Or chi maningakha nali fine, double the flight fare khuirui fura, ya. To shipam rākai, nana aman suita khavai da student quota eina ka double, double amount, executive class amount hi, arui flight fare fine sālui fu kaji chi, ya. Chieina, na student quota eina kakai jiakha always carry a valid student ID card, ya. Chi maningakha chili kashoi tākhanar kachungkha shokra, ya. Chieina, ara next ri scale, ara nawui ot overweight hi matangli hāng, ya. Khare atamliva overweight adjust sāmilu kaji hi thāda system eina link masāmada thāda athumwui arui weighing machine eina athumwui system hi link makasā atamliva thāda sāpaiser sā jidalei ya. Kha ara chi ram sāpairui jite, nana weight chi haikhareo nawui weight kayākha kahaikhala kaji chi athumwui system li direct hiyākha kilo na kaji chi rāhaidalei. Chieina ara chili, even the station manager, even thāda chili counter li pamda khaleibing chi, athumnala they cannot reduce your weight kajiva system li already lock sāhaowa. Chieina adjustment kaji hi ara masāluipai jina. Chieina thāda ithumwui ticket lila kapisangaiya 15 kilo, ya. Chieina thāda ot kaphungla thāda chap chap eina phungsei. Laga marakhali overweight sāhaowa da nawui ot khimwui kaphung to yangakha hongkorpai thāda, ya, khaimei thei thāda, khikha thāda ra chang kasāra kachungkha ngavai. Da chiwui vang eina nana overweight thāda 5 kilo, 6 kilo, thāda kilo avali 1000, 2000 sān kaji mashivāmara, ya. Chieina nana phungngai phungakha phungkharai ro, ya. Kha not in the registered baggage. Okay. Arui ithumwui cargo eina, yeah, cargo eina phung. Cargo service lo ja, same day samphang papamla jiakha delay sāmeida teomeikha. Marakhali same day la samphangai, marakhali, okay, thāda next day thāda ungtara ngavai. Okay. Hi arui Doctor Laxon ya, Trivandrum li kapam Doctor Laxon Phadang ya. Ava journey zatura jiakha bora khani nira khuitai. Na hiyākha kathāda khuita jida jiakha ava singrai na, ai cargo eina sāhaora. Ya. Da chi option la leiya. Nana phungngai phungngai hankharidabing chi carry cargo along eina cargo, ya. Okay. Ma cargo eina laksa chihoro. Thāda ithumwui registered baggage eina phungsei. Kajiva ara system na masāpaimada adjustment kajila mangavāmana ya. Chieina thāda unnecessary, thāda thing kilo avali sān kaji chi shivāmara. Yeah. Instead of that, let's opt for sending through cargo, ya. Chieina chiakha leira. Chieina ara katot kajila shokzālāk ko, arui ithumwui counter chili katot rai eina sākhuilaga thāda yongzangkahai thāda ya. Chi masāsei chili, nawui boarding pass khui atam chili thāda atam relax sārai eina thāda ot kupsanglaga thāda zatsei. Khikhala jiakha marakhaliva, kathāda jiakha katot haida ID card la makhuila thuikahai ya. Even passport la ishi lost and found li kachungkha deposit sāhaidalei. Passport, okay, masā makhuila thuikahai ya. Ina athang first li kahāng chi chithādalei, ithum hi ara kharam vāura, kathar pamli vāura, or first time traveler sāhaiakha ithum thāda tension, anxiety, nervousness, stress leida thāda nganingunghai rangvai ya. Chieina nganingunghai ngavaida thāda chi ot shimān zālāk kahai rangvai. Chieina chi masāvai thāda ngaironda sāsei, thāda kupsanglaga sāsei. Chieina chiakha haira, do, thāda ithumwui passport no, khi no, khikha athumna profiling kasā sāvaida kakhui chi, thāda eina pāngli hankhuisei. Laga ithumwui ot book sākahai chi, chila reconfirm sāsei. Yeah. Kajiva kathāra jiakha ithum marakhali aman paikhamei flight khuida direct masamphangramda via Calcutta, via Guwahati einala kazat rangvaida ya. Ma. Chieina ara hili kashoiakhana kathāra jiakha chili verify masā jidalei. Hiliva counter pali kapampanava, nawui chi Delhi eina tangda book masāra. Oh, he may book up to Calcutta eina tangda, or Guwahati eina tangda ya. Kha nava yang sangko shok eina Delhi li kakhuida, kailaga Delhi kakā ri ot mazangsā. Ya, chi shoktālāka. Ina verify sāsei, arui counter li kapam pa chila ngahānkhuisei, iwui ot chi kachili book sākhare. Or otherwise, nawui arui tag chili da, khanuk chili da kapisangngaisāra, nawui destination kali khare kaji chi. Thāda chi verify sākhuisei, ithumwui ot collect sākhuisei, laga ithum tharan eina, ringphā eina zatkhavai sāsei ya. Chieina, ara hili kakazānao kaphungwui da leikap ko, last moment li deny sākahai ya, mazat khangasak. Khivāna jiakha, fit to fly certificate makaphung ya. Fit to fly certificate maphungakha, chiva mazatpaira. Chieina, kakazānao jiakha ojā yaruina phap tāpaimei khavai treatment wui vang ayar shokki kajibingli kahāngna ya. Jiakha thāda ayarli any shokki kaji kazai da, thāda okay. Condition. Normal thāda maningla condition kazai da. Athumnara, okay. Ishiva chiliva profiling sākhavai hi thāda mi zatung zatva, thāda yangzat chonda kharei da ya. Chieina chili athumnara theihaora, awui condition thāda chotda rei, khikha sāda rei da ya. Thāda chibing chiliva athum question sāhaora. Chieina thāda kha kazai kha, thāda kachot ai kha, always it's better to carry fit to fly certificate ya, doctor akha eina khuilaga ya, chi mamalaiyaisei. Yeah. Chieina ithum pheisā thāda kaphung, sinā thāda kaphung, ya. Thāda phungpai sāmana, khemdamana. Kha pheisā thāda aman kasak otbing hi, kalikha arui ithumwui check-in baggage, registered baggage chili masangngaisei. Ma. Chiva airlines bingnara accept masāmana. Okay. Chi scan kasā atamli theihaora ya. Always chānsāda pheisā or jewellery singsa theihaora. Okay. Arui ithumwui hand baggage, arui ithumna carry sāki chili sangki chili. Yeah. Ina thāda marakhaliva sinā thāda haira kachungchung singzat sārangvai. Okay. Kachiva pera tākho, kachungchung singzat sāhai. Nana chungda singki jiakha nawui cash memo thāda receipt thāda. Kha Manipur liva sāki, khipākhana receipt produce masārarmana, ya. Ina, chila chungda maphungsei. Okay. Laga thāda pheisā pai, cash pai, thāda, amount. Pheisā thāda election atamli restriction. Okay. Kachunga, okay, ya. Election atamli. Thāda normal condition li thāda 10 above la thāda i hivang nei kaji thāda kha document thāda singzat sārapai. 10 above jiakhava, 10 lakhs kathāwui kajila jiakha. Thāda okay. 10 wui alungliva thāda chiakha question sāmana, kha chili kachungmei kha, o chili question sāi. Okay. Arui hi normal condition li ko kha election atamliva restriction leihao ko, chiliva you cannot carry more than 5 lakhs, 2 lakhs, thāda chiva income tax pa shina thāda amount chiva fix sānaora, kha nana hiyākha Okay. phungpai, hiyākha phungpaimana. Kha normal condition liva thāda phungpai sāra, kha nana chungda phungra jiakha thāda nawui proof nana khivang eina phungki kaji khala kaji chi ya. Chi singkaphungpai, either Okay. medical vangra, or chi maningakha gari karo kajira, kajiwui thāda proof chi phungzatpai, chi maningakha, Okay. thāda sāphāpai, laga chi declare, firstly declare kasā rāpai, i hiyākha phungzatpari kaji ya. Okay. Chi declare kasā hi form kathā fill up sāra ka, khipāli kathāda declare sāra to, cash singzat. Ai thāda ishi arui chili intelligence thāda civil dress kazatbing chila thāda declare sāhaipai, hānghaipai, i hithāda phungzatpari ko, hivang ko, kaji advance eina ra ya. Okay. Naoda mashekhutkhavai. Chieina thāda, Okay. Ishi may I help you counter li da ngahānra ka hithāda rei, nana guide sāmilu da matheiphung kaya. Yeah, yeah. Ishi counter may I help you counter khalei chili da sāpai. Okay. Chieina, ithum hi, chieina akhana infant case hila shokzālāka. Infant hi, ithum hi zingkum khani wui alung hi infant kajina da, thāda infant jiakha benefit la samphang haowa ya. Okay. Kha kaikhaliva 2 years kaji hila mashitsang jitra. Apsā thāda apsā khamathānao shinao ra ya. Eina chili argument kasā rāngavā ko. Chieina thāda infant phungzat, thāda kaphung atamli sāpaikha, thāda argument chungda masāngaikha, Ya. Thāda birth certificate nao, thāda xerox copy nao, thāda phungzat kasā rāphai. Okay. Chi maningakha argument, yaruina, ojā yaruina phap tāpaimei khavai, infant, 2 years below na jiakha va hi, awui mangwui ticket makakmana kha 2 years and above va ticket kak chi sāna, yang thā basic hi. Ma, ma. Okay. Ma, chira chithāi. Chieina senior citizenship na arui 60 years above ya. Yeah. Chibing chieina thāda, khikha, athumna extra benefits teowa benefits samphang samphang china. Okay. Ai iva imangna hāngpamdalei, nana rāngahānmamān ya. Ya, khim thamna nawui process thāda khalei chi mashungrik eina, hithāda hāngmamānhaida chithāda process la, chili mahāpaila mina phap tāmahai thāda vāngasakda khaleina. Ara ini hi carry on wui, ithumna phungzangki, aircraft li phungki chi chieina, bag li, ma. Chi zatlei. Chieina ara ina hānghaora ithum ring of security. Ithum second ring va chiva zangkahai ko. Laga second ring eina ara ithum ot sāki sāsālaga ara ithum third ring zanghao chithāra ya. Third ring of security hina ara kathāra jiakha ithum security hold area chili zanghao chithāra ya. Hirira ara, hiriva frisking zanghao china, body frisking la zanghao china. Hiriva. Chieina ara hi ithumwui carry, ithumwui pāngli singki chi ot chi singlaga zanghao china. Eina ara hili ithumna sing, ithumwui carry bag li singki chi hi thāda ithumwui basic ot mimang thāda phungkhavai sāsa. Ya. Hili phungkhavai ina iwui Facebook li thāda amu post kachungkha sāhaida lei, ithumna si sākahai ya. Even ithumna phungkhavai hi khikhala jiakha khara thāda wui zat hi akha phungpaimana ko khara. Any rope ya, skipping rope hi phungpaimana, chieina any tools, any tools phungpaimana. Even razor blade, kati, kati hi preinaobingwui zangzālāk ko. Okay. Phungzat kasā ya. Kati hi phungsa, nail cutter la maphungsa. Chieina chamas arui mari kapai thāda phungpaimana ya. Okay. Chieina thāda spoon thāda. Chieina naoshinaobingna arui ball kasing masihānkahai chi, chi phungpaimana ko. Chieina arui tin fish thāda phungpaimana. Thāda kachungkha list va kachungkhana. Kha thāda sampat eina hāngsa jiakha, thāda khutlai eina, khutlai sākapai otbing hi. Yeah. Ya. Chieina mirila masikapai otbing hi. Ya. Okay. Chieina tape, arui ithumwui tape chi phungpaimana. Chila pānglila tape sāmihaipaidalei ya. Ma, ma. Chieina tape thāda phungpaimana. Chieina ari araila marakali restriction lei. Chieina thāda nana thāda arama hi iwui BP wuina khikhana kaji chiva thāda ngazekhuipai, kha thāda ari kachungkha phungkahai, phunghai kha thāda prescription thāda phungkazat rāphai ya. Otherwise chili khuishokmi kaji shivamraka ya. Yeah. Chieina hiva security na maning ko, airlines bingna mamayāmana. Nganamkashi ot, arui hanyurbing ya. Okay. Thāda Soibum thāda ranu ya, khikha thāda ranu hibing hiya maphungpaimana ko, thingna rāhāng nganamkashi thādawui zat khikha thāda ya. Hi, chipa chiva athum bag pass li sangpaira, lam ning lam thalang pack sālaga. Ojiri va sangpaisāra, ojiri sangpaisāra. Chieina umorok, umorok ra, umorok kasā thei, ita hi phungpairam ko. Chieina arui thangjing, thangjing atamli da thāda thangjing hi ya khuitanglo ka sisā kahai ya. Chieina arui mosquito coil thāda, chieina mosquito aru thāda ya. Thāda maphungkapai restriction kachungkha leihaowa hiliva ya. Chieina kashap, thāda kashap eina tangda kachichāwui, laga ithumwui lake, liquid, arui ithumwui athangwui khi do, liquid aerosol and gel, ya. Gel maphungpaimana ko. Chieina nana liquid thāda, chieina arui aerosol perfume thāda, hikathā hi phungkahai chi thāda, it should be less than 100 ml, ya. Okay. 100 ml. Chieina as arui phaningungdalei kha akha hānghaoka, ithum check in vak akshida ngarei unghaosana. Iri hi ngahānzālāka, ithum cham maphungpai to, kaji ya. Okay. Cham. Phungkharai ro, kha it should be properly sealed, it should be properly labeled, ya. Thāda ithumwui arui foreign liquor thāda khikha thāda hiva, you can carry nawui arui check in chili 5 liters eina tangda phungpai, ya. Oh, okay. Kha chili arui nana shekmai thāda, khikha thāda, arui bottle thāda, arui kasang, without any label, thāda khui kasā chi, khui kazang chiva masāpaimana ko. Okay. Chiva ngarāngda seize sāmihaowa, ya. Chieina ara ithum hanungluilaga check in pari rāluihaosa, ya. Check in chili arui liquid, aerosol and gel, ya. Liquid hila 100 ml above hina maphungpaimana ko. It should be less than 100 ml. Eina shampoo phungkahai chila thāda kateonao phungmara. Ya. Ithum flight alungli kui khiung chila maninglaga, hili phungsa, ya. Chithāi, chithāi. Kateonao phungsāra. Chieina chi ara ithum hi third ring of security zanghaida, arui ithum hi body frisking lila sāra de. Chieina ithum chi arui ithum hi door frame metal detector zangakha arui pat down search masārangakha thāda ithum hi kashap eina tangda ithum hi pung ranu, ithum hi thāda mariwui item ranu, khi ranu, khi ranu, kaji body li makazang, mazangsaksai. Chi maningakha unnecessarily na hanluilu, khikha sāluilu, khikha sāluilu jihaopaishina. Eina chi mazangrangakha katongkha thāda khuishok sālaga chi X-ray li zangakha, Okay. Kazang chi ya. Ojā chi arui hi hāngman leilaga akha mi zao masāpai khavai, ishi Tangkhulnaobing hi gutka, ithum tobacco exam sā supari kathā hi shaizarlāka. Chieina hiwui hi kathākhala condition, hipāwui situation hilakha hāngmilu. Hi phungpai kha maphungpai, shailaga mazatpai kajila. Arui chirupwui zangthālaga. Chi chirupva makhuizang, thāda khuizangpaiya. Chiva, okay, security restriction maleimana. Chiwui restriction va ishina kasāna. Airport pāna. Ishina kathāra jiakha, athumna chi shailaga thāda toilet thāda ri maratthumi kahai, khikha sāmi kahai, khikha sāmi kahai, chieina ithumna theitheilaga ithumwui SRI item, airport mazanglaga box akha haimi dei. Chili seize item thāda chili hersanglu dei ya. Chieina thāda chili katongkha athumnala, ishi ithumna mahānglala, thāda athumna herzanghaowa. Kaji restriction na maleimana. You can carry Rajnigandha, thāda gutka, thāda khi ko zangpai. Kha ishina masinglu kajina, chi ya. Thāda china, thāda phagori ram ra thimi khai ram ba dei, aram tarak rak ra. Thāda ya, chi shailaga. Chiva eina, okay, chi thāda hygiene va eina chi makhuizanglu kajina, ishina. Gutka thāda khikha thāda chi. Okay. Chieina hāngmamanlu, ngahānlu cho. Ya, arui thāda ithum Tangkhulnaobing ina katheili main sāda, thāda ithumwui habit, ithum behavior athishurda, kashai khamang ranu, phungda khaleibing ranu, mainly chibing chi, thāda teomeimei ngahānngai china. Arui chili nana cover va sāmiserda lei kha arui thāda summarize sāmi khavai arui matailāk eina ithumwui check in bag, carry on, arui ithumna aircraft li phungzangkida khalei, singpaida khaleili, khutlai sāda shichin kapai, kala sharp objects bing, kala arui thāda makhao kapai, ithumwui kashai khamang makhao pai, chi masingpaimara kaji chi clear sāmihaira ojā nana. Ara alungzang haida ithum alungzanglaga security athumna metals kathā ithum mariwui khikhi kaji khuishokser, mobile phone la khuishokserlaga chi zanghaira. Ara chiwui eina process pa chi, next pa chi thāda hāngmihaolu nana. Thāda nawui hi line by line zathaida, ini khararchan va mathālāk eina leida khaleina. Chieina iri kaikaikhana khangahānda khai thāda maphungpaira to. Okay. Chiva ithumva luira phanit va kha khai thāda gift mihaomo ya. Acha. Chieina chi shimlu khuingaida khai maphungpaira to, da khangahān rangvai. Da khaira phungpai thāda ye khim namne, but it will be not in carry, arui ithumna hand baggage chili maphungmara. Arui register sākahai, athang check-in baggage pa chi. Okay. Chili phungpai sāra. Nana nungthangra phungpai, khikhala phungpai, tools la phungpai, phungpai sāra. But not in arui carry on, arui hand baggage chili maphungsa. Chiva chi ya. Okay. Kha akhava check-in pa chili phungpai chila khai kathābing hiva? Mai phungpai, phungpai, phungpai. Okay. Phungpai sāra. Okay. Khaira phungpai sāra. Kha arui hand baggage chili khikha masing kajina, thāda. Kajiva na aircraft alungli zanghaikha hand baggage na khuishok, you can hijack with that also, na? Right, right, right. Arui tools thāda chieina ra, thāda khutlai sāpai khaida ra, chieina chibing chiva maphungpairak kajina, ya. Okay. Chieina arui anganam thāda khi, han anganam thāda nganam kashi hira maphungpai hina khiwuivang jiakha aircraft alungli close confined cabin li thāda chi anganam china shekut kaje da. Chithāi, chithāi. Chieina, chiva airlines restriction khaleina. Chiva, okay, security wui restriction maningmana. Yeah. Chieina ara ithum hi, ara chi clear sāda, arui third level security chi thāda, third ring of security chi clear sāhaiakha ara ithum alungli zangpamhaira ya. Chieina katamnaobingli hānghaipanava, ithum khipākhali makheksei ya, smart sāsei, thāda mili lāk lāk ngahānsei, i kachili vā kaji to, hi kathā kaji to kaji thāda ya, mai sārai na ngahānsei, thāda vaishirai na pamsei ya. Thālaga mili observe sālaga, observe sālaga, a kachi zatri, thāda, a Kolkata vā kaji, kachi zatri, kathāri, kaji chila yanglaga, thāda sure theilaga ra zatkhavai ra sāsei ya. Chithāra. Yes, sir. Ai kai khava, khekrai na khangahān mangahān khikha sā, thāda mangmatot eina kazat chi masāsei. Ithum thāda mai sārai na, ya, smart sārai na, ngahān ngaroklaga, thāda information khuilaga, and be attentive, thāda announce kasā thāda, announce, thāda Imphal li va khimdan ne kha airport kahakli va ngarang ngarang da gate change sākahai rangvai ya. Chieina, if you are not alert, ya, shoikahai ngavai. Chieina thāda let's always be attentive, alert, smart, mai sālaga mili kakhek, thāda khangahānla, thāda tharsana ngahānlaga, mai sārai na zatsei. Ya? Chithāra, chieina chithāra. Ara, chieina ara, chithāda ara, kupsārai da boarding gate announce sāhaida aircraft li kaora, fourth ring of security, ya. Chilila, secondary ladder point check sāra, laga aircraft li kailaga ringphārai na, kaora, chiramdara. Yeah. Chieina, chi hassle free travel, ya. Chithāi, chithāi. Ya, arui chili, ojāna kahāng chili, mashunglāka, ithumwui azak kakā mi Tangkhulnao kathā zatsālei kha first time traveler bing athumli thāda ngahānkhui, ngasokhui, kala khamataiakhana ticket kakak atamli, kachichāwui phone number hi kasang important sālāka da khui, chili any information, any update chi phone call la text la chili raida ya. Kha marakhali ithumna mina kakhami atam chitharan or ithumwui arui cyber cafe thāli, travel agency bingli vākakakli athumwui phone number zangthuikahai ngavai. Chieina kachichāwui sangsei chiva chi remind sāngai jine. Ya, ojā, no, continue sālu. Ma, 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 chithāra aruihon ticket kakakra paisor kahaina apps nao eina thāda sāsārao da GPay eina tak, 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 paisor eina ticket kakak hiva aruihon it is easier than drinking water thāda ya. Khare atam mathāthura, khare atam thāda mili depend sākhangarok, khikha travel agent li depend sākhangarok chi maleirumne. Thāda ithumwui fingertips li leiser kahaina ara ticket kakak ya. Kha ina kahāng thāda ticket kakak atam chi makatotna chi, verify sā, re-verify sā, iwui aming chi mashungkha mamashung, o iwui sector chi mashungkha mamashung, iwui time chi. Thāda chili atam khuilaga mathārai na, sincerely, carefully kakkhavai sāsei, manguikhavai ya. Yeah. Otherwise, it is very easy. Yeah. Chieina ara aircraft pātonghaira, chieina ara land asāhaira, chieina ara nava, ara land sālaga Imphal va kachieina unda. Ara Delhi li vāuki jite, Delhi li vā, ara na kachi vāra, khi vāra, kachi ara matheiluiki jina. Chieina kashap eina tangda follow the crowd. Ya, katamnaobing follow the crowd, ya. Thāda nawui group kazat chi, arui lāk lāk smart sārai na, nara kathei tākhamei na. Thāda lāk lāk sulu, ya. Athumna gate, athumna belt kali khavā, kaji, kaji, kaji chi thāda sulu, follow the crowd, namang ngateihang eina, kali kha mazathailu, laga thāda ning hakrai na, ning mateorakra, thāda ya. Thung, thung smart sārai na zatlu, mili rāngahān theilaga zatlaga, thāda ringkaphā, ya, nawui memorable journey ngasākhavai sāsei kaji hi thāda hāngngai. Cho. Ya, arui crowd li kashur chi important sāi, ara airport hakaokida nawui bag hi kali vākhuira, check-in bag chi kali vākhuira kaji chi, kala kachi airport kachili exit vāsāra kaji chi crowd li kashur chi phāi, ya, aruihon phone leida phone call sā, mina pick up rāsākha va, shimkhur ngasotnaona pick up rāsā chi shurpai kha sāda zatre. Arui ojā iniwui hi ina teomeikha recap sālaga, ithum first vākazangwui eina, ithumwui ID kasing, aming mashunglāk eina kathā, khikhala ticket kakak atamli kasang, yanglui, yanglui kaji yang, khikhala miss out, error masākhavai, manguikhavai, kala ithum airport vāzanglaga, phungranbing chila ojāna kachungkha hāngmihaira hibing phungpai, maphungpaimane kaji chi. Arui hili aircraft li vāzanglaga depart, arui arrive vākasāwui katonga hānghaira. Ojā arui hili anyway travel kasāwui chili kupsanghaira. Ara, Ithumwui shong akha mai ngareikhong chitharan, ithumwuilila means of transport kathar akha, chopper, helicopter service hi Ukhrul to Imphal wui leida khalei hila mi kaikhava tongkhuihaira, katheila theihaira, kha ishi Tangkhulnao kachungkha hi experience masākhuirangla khala khalei thādala leida lei. Tongngailāk eina kha mazat masuithukida hi service avail masāmasuithukida chi makasāla leida lei. Chieina hilila add sāmi thangsāngai lei hilaga kachungkhawui vang first time experience ngasāhaoki kajina. Kalikha Ukhrulli kapambing Imphal tāngaiakhava, kathāda ticket hi katharan travel sāpaira do jila kha hāngmingasakngai, Imphal wui eina kakaila vice versa hila kha add sāmi thaolo ja. Ma, helicopter wui operator hina state government na. Yang state government transport department na operate kasā service na. Chieina hili ma ashira achava online facility thāda khikha thāda kapai facility nao hi mini chiva convenience sāmei kaji thāda kha hiliva ashiva online maleira offline maina sāhaida hili convenient kasāva kateonao vāthaowa. Ticket, okay, thāda khikha thāda ya. Kha chithāi sāi chila phone call eina ra ticket book sāpai. Suppose Ukhrulli matheithura, Ukhrulli khipāna kathā kaching theithura kha hili airport hili ashiwui counter leiya ya. Counter chili chiwui number khani kathum leiya. Arui ina arama number chi hāng thāda post sāminao kai. Chili call sāmaro. Thāda call sālaga thāda Ukhrul vang i chithāngon zatra kho, chieina i vang hi book sāmihaoro da thāda assurance mikahai ya. Thākha athumna book sākahai mihaomana. Okay. Chithāda sāpaiya. Okay. It is very simple. Zimiksho khi mameili zatdo ja hi daily service ka, once in a week service ka, kathāda leido? Sunday, Saturday li hina kāya, pung 10 kha thāda ri te hina zatra, chieina Ukhrul to Imphal li only 30 minutes, chieina thākha 11 li zatkha 11:30 li Ukhrul kāshungvai kha ngarāngda chieina paida rihaora. Chieina, okay, Saturday na Monday li kazat thāya shi hi. Ma, okay, mai, kazat thāya maningmana zatai. Zatlāk Saturday na Monday. Okay, thākha ja ashiwui ticket aman hi kathādo, ticket aman hi thāda rate akha fix sākha, atangma athishurda katā sākha kathādo, hiwui athishurda mi kaikhala tongngai da hāngda khaleina. Arui ya, cheapest hi Ukhrul na. Okay. Arui Tamenglong thādava, arui Pao Hanan Spa chiva 3000 ra hendra, chieina thāda chi katongkha aman sākā sādra. Ukhrul hina cheapest na. Kachangkhatva 1 minute li 100 rupees kaji kasāna. Oh. Chieina Ukhrulwui hi 35 minutes da. The 35 minutes sāhaiakhava, it should be 3500, yeah? Oh. Kha ishi Honorable CM, ex-CM, yeah? Chieina ishi Ojā, Honorable Ojā Khashim, Transport Minister, yeah? Athumna khikha sālaga launch thangwon chi rebate milaga 2200 taide. Oh. Chieina thāda aman suita laina semmi kahai kasāna. Okay, amanna okay, pai, pai re. Thāda. Ya, ithumwui vangla phālāk kahai service akhana. Ojā ningshi ringphāra hiwuila ithum teomeikha theikhuida. Ara ina. Ai kha ina hili akha thatkai. Sure. Ara chopper service most demanding thāda service akhana. Chieina ara hi mangazangra leida khaleina. Arui Moreh, Churachandpur, Jiribam, Tamenglong chieina chiva katongkha kazat hi demand chungnaida Ukhrulwui every time passenger masamphangthuwa, marakhali akha, khani, kathum. Hithāda chinghaiakhava thāda hiwui route hila khuishokmihai paishina. China malung kharingna. Chieina ina thāda minara kasānra sānda rere marakhali Facebook lila post sā kaji chi kha thāda I know the ground reality, ya. Yes, yes. Chieina akshida khuishokmi kahai kaji hiva khuikharā hi, hiva sakrak kho, sakra eina ojā ngarā katongkhana, ishi transport minister katongkhana thāda sāmilaga sakra eina khuirāhaira laga hili akshida khuishok kahai kaji hiva, khuirārui kaji hiva thāda, it takes lot of paperwork and head banging, lot of head banging. Ma, chieina ma. Hila thāda mashimān khavai sāngasaksa. Laga hi ithumwui development, any development sāsa jiakha, it is a slow process. Hi chānjam thāda Ukhrulli hi Arui helipad semmiru, helipad semmiru, kathāda helipad semmiura, ya? Chira katongkha count sāda khaina, nawui profitability, ya? Nawui footfall, passenger footfall. Da, aruiwui condition eina yangkhava, it is next to impossible. There is no passenger footfall. Chieina, there is no demand, ya. Chieina, chi further development chiva, chi katongkha calculate sāser kajida, aruiva, chira saktari. Chieina naoda development ra thāda chungmeira khavai, ithum facility ra use sālaga, thāda mathāda chinpaira sāsa kajira hāngngai. Ya, ya. Khuirei ojā, ya, ithum, iwui vang hānglu jiakhava, matailāk eina solo travelers bing vang helicopter service kakhui hi worth sāmeida khuida lei. Tamsāda ithumna Imphal tākhava 2200 mangda lei. Chithākha airport li direct vāakha chiwui eina ngalāngda tongkhuilaga zatpaida khalei thāda thei. Kha ithumna example sāda hiwui gari hire sātālu or even winger service kathā eina tālu chiwui eina airport wui vang gari katei vākhuiluira. Chithākha ada katonga chiakha hassle free sāmeilaga, hina phāmeida khalei thāda thei. Hi ithumna matong masuirang chieina matongkhuila ngavāsālapai or maningakha ithumwui travel date eina teomeikha mangasun chieina lapai kha thāda slowly ithumla hipa hi khuilapaida hi zangla ojā ningshinaira hi theikhui samphanghaira. Ara khanao sāda. Manaka akhana, arui Somsairi khalei hira disadvantage akhana. Kha chira upai maleithura. Approved helicopter in Ukhrul as per DGCA chi Somsai to Somsai mangli pai chi khai. Chieina upai makhaleina chira. Ma. Cho. Okay. Atamna khangachei athishurda thāda Somsai chila taxi service kathā leihaoda chieina tāla convenient sāmeihaolapai da khuida leiya, mi chungmei mamankhava. Ya, ara iniu hi travel kasāwui hila kupsang mamanhaira kha khamataiya kha hi, ithum Tangkhulnaobing hi airline service hili, airline industry hili, mi kachungkha ot sāda lei, opportunities la kachungkha khalei thādala theida lei, hiwui scope hi ithumna mathāda matheivāthuda explore la sāmamanda khalei thādala theida leiya. Kha ara khamataiya khava ithumwui matailāk eina shanaobingwui alungli ngalānaobing chirali cabin crew sākhangaibing, or maningakha airport li ni chieina ground staff ranu, be it any, matailāk eina private airline khikhalabingwui hili, ithum hi kathar sāda introduce sāda leihaokida, kala glamorous sālāk kahai industry thāda theihaokida, marakhali ithumli vulnerable sākahaila thāda thei. Hiwui recruitment ungda lei, or hiwui institute na training mira, or nathumli ngalāngda otpam mihaora da ngalāngda suikhuikahai kachungkha thei, kala scam sākasā, makhamashunga otpam sāsāda, pheisāva ting, atamla shimān jilaga, thāda masangkhangai kachungkha theida lei, chieina hiwui awareness chi ojā teomeikha mingasakngai kala ithumwui kathāda identify sāra do, khamashunga lākla kaji chi kala airline industry hi kachungchai ithumwui cabin crew mang hili focus kasā thei kha airline sector hili, be it government, private or arui public sector ranu, job opportunities bing hi kathāda leili do, kala kathāda vāzangpai chila, brief sālāk eina kha hāngmilu cho. Ma, scam hi kachungkha chang shokai. Ishi Tangkhulnao kachungkha tāchang kahaira leiya. Thāda nali, na hiyākha miru, nali hiwui job mira, khikha sāra, kaji hi, thāda hiva, sor khangasai, ina mahāngluira, thāda scam li tāchang kahaibingna theira. Kachungkha leikahaina. Kha thāda, karika, hili mashitsanglu, ya. Thāda kachangkhat recruitment process hiva katongkha chāda masāmana, newspaper li publish masāmana, thāda social media li masāmana, always refer to the khikha official website, ya. Official website li katongkha zangmi. Arui nawui cabin crew recruitment chira, thāda nana chāmsāda Indigo wui website li vāra, chilila katongkha schedule zangmi sāda. Hi atamli Guwahati li tāra, hi tāra, hi tāra kajira, ya. Chieina always thāda refer to the official website, ya. Laga thāda mina kahāng chi mashitsanglu, re-verify sālu, website li vālaga. Laga pheisā payment kaji masāra khipākhana pheisā payment sālaga recruit kasā maleimara kho, thāda hiliva genuine sāra eina cabin crew chirara thāda interview vālaga first round, second round, third round, mathāra eina sākhuilaga kasā sāna, thāda ya, paisora eina kazang maningmana. Hili paisora eina nali pheisā mira, nali hili recruit sāra, hithāra, hithāra, hithāra kaji chira mashitsangra kho ya. Laga cabin crew vāzangra da ishi Tangkhulnaobing kachungkha ra training ri khavā vākapta rei. Kha Hindi vākharar masāthei, ya. Ara Hindi, English masātheikha nava round, first round, second round li thāda kathang shon samai. Chieina Hindi, English ra mathāsāna tamkhuiro, laga training ra mathāsāna vāro. Laga ishi Tangkhulnaonava airport li jiakhava, airport li otpam hi thāda, it is only confined to ground staff, cabin crew, pilot, himangli kachungkachāng theiya. Kha airport hi, hiliva multi department khaleina ya. Vast job opportunity khaleina airport hili. Chapsāda Imphal mangli ra thāda we have around 30 department ya. Okay. Ishiwui chili zangkapai hi STEM branch, non-STEM branch la zangpaiya. Arui science, technology, engineering, mathematics tamkhuikahaibing la zangpaiya. Makatambing la zangpaiya. There are lots of branch. Chieina arui junior executive, inava airport operator AAI jida, thāda AAI va ina akshida hānghaokai. Okay. Ishiwui junior executive post la arui shokta rei. Hila entry level is just, it is only BSc. BSc, but maths eina physics zangphangra. Laga English fluent sāphangra. Te ishi Tangkhulnaobing English la fluent sāsāra khalei da. Chimnika or BTech, ya. BTech sāphangra, engineering sāphangra, ya. Te hi ram tharākha, hikathā hila try sāsai. Thāda hi ram tharākha, thāda annually 13 lakh shikha samphanga hila. Entry level, junior executive eina entry level na. Chieina hikathā hila yangsai. Hikathā hila try sāsai. Laga always website li explore sāsai. Thāda newspaper thāda unnecessary thāda khikha social media thāda eina recruitment kasā chi mashitsangsai. Always verify in the official website, ya. Laga thāda shingra eina atam kachida zatsai, laga pheisā payment kasā scam rimta chungkhavai sāsai, pheisā payment khipākhana makhuirāmana, recruitment hi genuine sāra eina kasā sārana, either written test thāda or chimnika interview thāda eina kasā sārana, ya. Chieina matāzangsai, chili. Yeah. Okay. Ningshire Ojā. Aja ini chānphai sāwui manga eina ishi Tangkhulnaobing kachungkha knowledge mataisanghaira da shitsanga, matailāk eina ithumwui avā avābing kala first time travel sākida khaleibing vangva kachungkha khangachon ngasāhaira. Iwui vang eina aja theikhangai, ngahānkhangai chi, ajava first time chānphai sāsāhaokida general sālāk eina discuss sākahaina. Chieina thāda hāngranbingla hānghaira da shitsanga. Ara ini chānphai hi kupsangpaimei khavai, Ojāli ina athang iniwui chānphai sāli skip sākahai kathā leila, or maningakha closing remarks sāda ishi Tangkhulnaobingli nana kachikathā travel kasā hili or anything related to airline industry hili nana base sālaga closing remarks sāda khamimilu laga ini chānphai kupsangpai sāsei. Skip va kachungkha sālei kha, matheithura. Chungna hānghaida ara kachiva khala kachi matheithura. Kha thāda ma, ithum atam kachida kharam kazatli ringphāra eina zatsei, ya. Ning hakra eina zatsei, ya. Laga always hassle free travel sākhavai sāsei. Laga aram, laga ithumwui journey kazat hi memorable journey akha sākhavai. Thāda ithumna athang ngazek kahai do and don'ts bing chi, thāda chi atam kachida phaningunglaga, thāda mashoikhavai sāsei, ya. Hi theitheilaga rāshoikahai ngavai ya, aja arui i Guwahati eina khaungna, i flight miss sānai kahai, ajara. Okay. Theitheilaganei chira, ya. Thāda stress, ayang ya, meeting ngayā longpongda sāhaida aruila pingaira eina leidalei. Thāda pingainai, chotnaida stress vaina ya. Shoihaowa da, theitheilaga kashoira ngavaiya, ina thāda chithei chila thāda kashoi kachiva leiya. Chieina mashoikhavai, atam kachida checksinlaga, ithumna theikhangai chi theilaga zatkhavai sāsei, journey kasāli, thāda memorable journey sākhavai. Laga akhana, ithumwui career hili thāda explore sāyangsei, beyond the airlines, ya, thāda kachungkha lei, ithumwui airport li chāmsāda, you can join in logistic department, commercial department, security department, chieina civil department, electrical department, intelligence department, the meteorological department, ya, chieina air traffic controller, chieina arui CNS department, chieina HR, thāda Kachungkha opportunity da, opportunity khaleina. Chieina, let us try to expand our horizon, ya. Confine masāsai. Thāda, khikha mangri. Ithumwui air hostess thāda, cabin crew thāda, pilot, chiram thai, tharā kaikha, chimangli confine masāhaira, ithum hi explore sāsai, laga let's Google it out. Matheisārala Google sāsai, ya. Khi mamei leisai thāda, website la, laga sāsāna, chili research la sāsai, laga thāda explore la sāmamānsai. Laga air hostess vāra kajibing chila, Hindi tamro. Hindi masātheithuwa da kick out sākahai, ya. Kachungkha lei kho, ishi Tangkhulnao azakram tarākha shanaobing chi, ya. Aso arepra leilāka kha tuili khavāt, khavāt kaji kachungkha leihao kho. Chieina, na Hindi la masāthei, English la masāthei da training vāra kaji chila masāro. Tamkhui thāda, Hindi, English la masāsāna, tamkhuilaga thāda training la vāro. China. Okay. Okay. Ningshire. Ma, ningshire, ojā, ini aja chānphai ringphālāk eina sākhuire, ithumna matheisā kachungkhala theikhuire, kala na, matailāk eina nana ishi Tangkhulnaobing vang concern leilāk eina atam kachida ithumwui vang nganingmi kala ithumwui travel kasāli convenience sāmeikhavai da thāda atam kashokmilaga share sākhami vang kachungkha ningshire. Nana airport director sāda leihaokida, kachungkha aruila call rāfalapai, or khangachon darkar sāi da hāngrāfalapai. Thāda atam kachida, nana ngachonmira kajila shitkasang leiya, nawui ot mangāla athei matheimeiranu, nathum khaleiwui vang eina ithum ringphai. Chieina ningshi kachangkhat haira ojā, next lila airline industry wui relate kasāli or anything related to Tangkhul society, Tangkhul issue, ithum haksang reisang kapaili, chānphai sāluishit khavai sāsei chi chila hāngsangluishitngaida leiya. Kala aja ojā Chipemmi Keishing iniwui chānphai kasāli yangmikahai nathum saikoralila kachungkha ningshi phongshokda leiya. Aja information share sāda khalei kala advice, suggestions mida khalei katonga hi ithum Tangkhulnaobingwui vangna, ithumwui vangda machukmilaga, ithumwui travel kasāli ringphāmeikhavai kala kashoi kapan maleikhavai vangda concern leilāk eina share sākhamina, ithumna saklāk eina khuira da shitsanga. Ithum katongana theiranna, ithum khalattala theikhui kapaina kachangkhatta, ithum aruihon internet facility leihao, smartphone hi leihaoda kachichāwui pāngli ithumna search sālaga katonga theikapaina kha sāla mikumo akhawui limitations wui alungli or ithumwui ignorance or carelessness tang sālapai. Kha sāsālala, ithumla conscious sāmeilaga, ithumna ningsangmeida travel sākhavai sāsei, from ticket kakakwui eina haophoklaga, ithumna pheisā save sākhavai dala, ithumwui own account apps li ithumna search sālaga ithumla ticket la kapkapaina, ithum travel agency li vāka pheisā marakli scam kasā ngavai kachungchung khuilaga yang chikathāwui eina haophoklaga kala ithum just travel ticket kakak tharan aman paimeihaowa da ithum chotlāk kahaiwui sector li akha akha vālaga ithum chila, khikhala layover sāngsang khalei langvai kha ithumna aman lupā shākha shākhani mang mataimei sālala, direct flight lei or ticket chili example sāda Air India na 25 kgs khamiwui 10 kgs more phungkapai kathāwuila kachungkha leida chieina ithumwui internet facility leida khaleili matailāk eina khanuithotbing ithum search sāmeilaga, research sālaga information hi mathāmeida collect sākhavai sāsei kala athang ojāna hāngkahai thāda ithumwui attitude, ithumwui discipline la leilāk eina travel la sākhavai sāsei, ithum aircraft li kazat chitharan khipākhala yang chi yangkhangarokla kachungkha lei, khi chatnao kachiwan kharākhala yang chili chieina ithumna smart sālāk eina, tharmathenglāk eina, nganang phāshun eina yang kazat chitharan, gentle sālāk eina zat chitharan mi kateina, o Tangkhulnao da da khayākashi ringkaphā chila samphang ngasaksei. Ithum khikhala airport li, air hostess bingli, or ground staff, arui ojā long kathāli, ringkashiwuili, or makhaning ning tukkhui kathāmangli athumli approach kasā maningla, as ojā nashi Tangkhulnao aja thāda, gentleman akha samphanga, o, khayākala thāda akha samphangda ngachonngaire rewai na kaji kachungkhawui khararchanla shākhui ngasakkhavai sāsei. Ithum matailāk eina kala, travel kasāli matailāk eina ishi Tangkhulnaobing ngathor thak tālaga, airport chili flight catch vāsāra chili athang hāngkahai thāda kachungkha vākashoi vākapan lei. Atam hi mathālāk eina singtheilaga ithum komlāk eina comfortable sālāk eina travel sākhavai sāsei. Ot kaphung kaji hili ithum conscious sālāk eina zatsei, mangamarhaisei ot kaphungli yang 15 kgs khami chili 15 hi shimlila ithum weight tamreisei. Chili direct vākatam maningla yang shimli weight tamzakzak kala zatkhavai sāsei. Tharzari eina convenience sālāk eina kazat chi phālāk kho. Chieina ithum aja went thuilaga ithum hi issues leida khaleibing hi komsanghaolapai da shitsanga. Ojā Chipemmiwui mangā eina ithumli kachungkha share sākahai hi ithumna nganākhuilaga, follow sāra da shitsanga. Kala matailāk eina ithum Tangkhulnaobing airline industry li zatda khalei, ishi matailāk eina cabin crew li zatda khalei, ground staff pamda khalei nathumli kachungkha ningshingai. Ojā Chipemmi zangzangda ithum Tangkhulnaona da kazat chitharan marakhali ishi Tangkhulnaobing ground staff li pamsākha ithumli seat upgrade sākhamila ngavai. or ithumli marakhali athei araila mathākhamei, iwui shong eina complimentary da khuimirā khamila ngavai, ila hikathāla experience sākhuira, chieina ringphālāka nathum kazatwui manga eina ithum ringphāya, kala comfortable sāmeikharda kazatla leiya. Chieina Tangkhulnaobing, cabin crew li zatda khaleibing, ground staff li pamda khalei ithum Tangkhulnaobing samphangakha, ningai mathālāk eina sheba mathālāk eina sākhami chi leimichinglu, kala ithum Tangkhulnao travel sāda khaleibingnala cooperate sāmilaga, Tangkhulnaona kajiwui ningchuk hila zatkha zatchingsa kaji chila khanao sāda mention sākhangaina. Travel sāda khalei nathum saikora ringphāmeiranu, kalak shat kayākha eina makārmiranu, nathumwui service mida khalei saikorala mangā vāmeilu kaji hānglaga, ningshire nathum saikorali, mangphāmeisersa, next episode li samphangluishitsa.